Біз не істеп тұрмыз? Біз трамвай күтіп тұрмыз. Трамвай болғанда бұл ерекше трамвай 1889 жылдан бері жүреді ғой, қателеспесем. Бірақ бағытта жүреді. Артымызда Виктория шыңы бар. Сол шыңға дейін алып барады. Енді бүкіл Гонконгқа келген адамның бәрі бір барып қайту керек деген жер болатын болса, ол осы Виктория шыңы. Біз мінекі жеттік Виктория шыңына. Мына Гонконгтың үстінен қарап тұрмыз. Іштен бір бөлігі де көрінбей тұр ғой қазір. Ар жағы тұман, күн бұлттанып тұр, кішкене күн бұзылатын сияқты болып. Біз қаланың ішінде жатырмыз ғой. Қаланың шетімен мына жақ салыстырғанда жер мен көктей. Ана жақ қапырық ауа жоқ болып тұрса, мына жер кәдімгі өзіміздің көктөбе, шымбұлақтың ауасы сияқты. Бір елде жүргендей сезім болып тұр қазір. 90 жылдары «Кровавый спорт» деген фильм бар еді ғой, білесіздер ма? Жан-Клод Ван Дам ойнаған. Соны дәл осы жерде түсірген ғой. Ана шпагатта отыратын жер бар ғой. Осы жерде шпагатта отырады да, сосын былай қалаға қарай көрсетеді, арқасынан түсіреді.